Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala yang telah melimpahkan rahmat, nikmat, dan rahmat kepada kita bersama guno untuk melaksanakan, yaitunyo pisoko. Pisoko. Soko. Soko yang ambo jabat, yang ambo bemban salamo 30 tahun, 32 tahun. Bak kecek urang tu, Tuan Godang, tibo di diri ambo. Kok bukik ko lah tinggi, lurah lah dalam, lah bak mamilo langkah kolam. Dayo abih tulang lah lomah. Jadi nan kini ko ambo sarahkan bak kecek urang ko nan ketek. Jadi, ko bak kecek urang, ketek dibori ayah jo ibu manamo, pase lah godang ambo bori gola Datuak Rajo Batuah. Jadi, nan kini ko sawajarnyo lah ambo manyarahkan bak kecek Datuak juo iduik bakarelaan. Nan ka Datuak bao saidi samudi. Oh, dibao. Oh, duduak samo rondah, atau bagak samo tinggi. Jadi, kapado Tuan Godang jo datuak-datuak nan ado hadir pado malam kini, ambo manyarahkan korih nan sapucuak, deta jo pakaian. Jadi, itulah pakaian kalengkapan nan kito pakai manuruik adat nan kito emban. Jadi, kini ko ambo sarahkan bakeh pase. Jadi, untuk lebih rancaknyo tantu bakecek urang nan tinggi, tampak jauah nan godang jo nan batuo, nan baurek bulek namonyo, bulek, baurek tunggang. Pucuak pimpinan daripado adat nan kito pakai, adat salingka nagori, yo tantu di Datuak kito. Adat kanagorian Solok jadi. Nah, dengan resmi basorahkan kapado Datuak. Tarimo kasih. Woi, di balang dah. Langsung tadi, eh? Langsung. Oh. Iya, iya, iya. Beta. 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 Oh, iko tu. Oh, sasantiang tu. Ah, itulah saluik. Sasantiang tu, sasantiang tu. Ah, togak pasti. Ah, lepas salah kopiah tu. Pasang sama santiang tu. Indak, kentinggang nyo. Kentinggang. Kentinggang tu. Nah. Saruang dari ateh. Nah. Kori, kori. Kok pinggang tu, pinggang. Kok pinggang ada kobek. Samo tu. Samo kan, samo kan. Ah, ya. Ah, tu. Baju ndak tu. Balainya abu-abu. Ayo. Ah, dia kan, dia kan. Balah kida apo? Balah kida, balah kida. Talingo kau balah kida. Yang di bawah. Inyak tabalik. Balik, balik talingo, balik talingo. Ka muko nan kateh. Kita tabalik, kita ni. Situ aja. Ah, itu, itu. Togak tu, ya. Ah. Inyak, inyak ka bawah. Ah. Boleh suruh apa itu? Datuak Sinarorang. Ambo. Datuak Tangkai Basa. Sungguahpun Datuak sorang nan baduo, taimbau pado wakatu iko kini. Sisih jo basibak tidak dipakai, tinggo jo bateh samo dihilangkan. Pangana ujuik lai kanai banyak, pangana batin lai kanai rapek. Dapek somah. Tabayang surih jo balobeh, bak andai pusako lamo. Cupak Talago Konuih, gantang Simarajo Dego. Jikok basiang di nan timbun, jikok manimbang di nan ado, tibo sakarang kini. Sombah manyombah, Sombah manyombah dalam adat, tali batali undang-undang, tasobok di muluik manih, baso baiak kian murah. Muluik manih pulo diisi, kalabiahan adat. Tembak sabalik daripado itu, tantangan anak kamanakan. Dek ketek nan banamo Godang lah. Ketek banamo Pase, Godang lah putri Gola. Banamo Datuak itu. Nan pintak kami ka Datuak, ka mudiak nak sarantak galah, ka ilia nak sarantak dayuang. Baolah dek Datuak sailia samudiak. Kok duduak, kok lai samo rondah, togak lai alah samo tinggi, di dalam jorong paralue, di dalam kasukuan. Tantangan anak kamanakan, bagola Datuak Rajo Mangkuto. Nan ibarat papatah Datuak duo, sampan ketek pandayuang singke, podeng duduak di daun, pangalaman jauah sakali. Nan pintak kami ka Datuak, dek urang ketek mudo mati. Salah nampak dek Datuak, tunjuak ajari dek Datuak. Salah malangkah, suruah babaliak ka sajalan. Tantu jalan. Tambahan daripado itu, pintak kami ka Datuak. Baolah dek Datuak sailia samudiak. Lotakkan dalam adat lamo, pusako usang, dalam jorong paralue, ataupun dalam kasukuan. Sombah pendek sakian sajo, tang limo detik lai tu. Lah sampai. Nah. Indak panjang kato Datuak, itulah kato sabananyo. Didonga lah baiak bunyi di padang. Entah. Nan ka jadi sia-siaponyo dek kami ko ado ko tu. Dek pipik bukan saitu, dek jaguang bukan sabatang. Caro mancari tampek duduak, manasi Datuak sakali. Datuak Tangkai Basa. Ambo tu. Sungguah pun Datuak minta imbau pado Datuak kini. Kanai salam sapangka tibo di hadapan Tangkai Basa. Ambo ni nak kau di ambo. Aluran gayuang ka manjabuik tu. Kalau dapek katigo. Itu tambah dapek. Oh, itu kurang dapek. Kurang. Lari dari pada upati. Dari dulu tu, dalam adat. Malah ada tu saudara barang. Nah, yang pun. Satu kalam tambah, kan tambah indah baru. Agak tahu. Labih mungkin payuang yang selalu satu. Maaf, tak sebenarnya. Tambah lagi daripado itu, pado wakatu itu kini, dak kamu pulang kini tu kan, pulang kini tu kan, dak pernah, pulang tu. Kan dek ka taruih pangkalan tu. Kato, lah bajawab, bayang basamo. Elok lah laki pangkalan kami tunggu. Bana itu. Indak laki jadi jawab ambo kami tunggu. Elok lah bongkar. Lah sampai. Sedang. Sapanjang kato Datuak, itulah kato sabananyo, saketek indak manurunkan kato dalam. Itu samantang. Nan jadi, sakonyo dek kami pado kopi-kopi. Kok bukan bijo nan tatanam, tidak tampang lagi. Lah sampai. Sadang. Tak dari sapanjang pulang Datuak telah kato. Jadi jawab ambo tu pado kopi-kopi. Ko dok dang, urang dang tu. Nah, ini cukup jawab tu. Oh, tadi tu. Datuak Munca? Saya boleh. Datuak Bupati. Cako kalam kato kopi dia baru tadi. Agak talalu talambek, talalu dayuang talambek, indak kato. Ampun, dimaaf, mintak izin, ya. Nan tantang pasambahan kito. Indak ko ambo nan kini, indak ko ambo tikan meledak alasan. Nan kini ka lopeh, tikan meledak ka lopeh, tapi kato tu, ujian sajo. Di mano ujian, ujian sajo. Kan tempat berdiri anak kuat. Dek ketek nan basih, lah godang babola. Dek ketek babola. Umua nan alun sakana di jaguang, ilmu jauah sakali. Tapi itu kato cako. Bona lah pulo guna tu, tapi samantang pulo tu, nan pintak tapi utang pado kopi. Tonton anak makan. Dek ketek nan basih, lah godang babola, berarti rajo mangkoto. Oh, baolah ka nan rajo adat. Nah, adat lamo pusako usang. Ini nak turun tak dalah, kemudian nak turun tu dayuang. Kok duduak nak gaib, nak ka marondah, togak nak sangkung, kan itu ka dijago. Bona lalu pulo janji ambo, tapi samantang pulo itu, nan tajadi sasako, kami pada waktu ini. Tipak di diri, anak bukan dati. Dek namo pasir, lah godang, godang dati. Kok kami bao sambunyi-sambunyi. Kok kami masuakkan ka dalam adat lamo, pusako usang. Untuak nak samo ditarik, korban nak samo dibao. Nah, kalau lah kasonang ati tadi, itu sakonyo tu. Lah sampai. Sadang. Sapanjang pun dengan tadi, kita lewat, ya, samo. Didonga. Elok bunyinyo, dipandang elok baikonyo, tantangan suan. Bak raso manih bak santan bak guli, bak raso manih anak sungai tu. Sojuak anggoto. Tantangan samanda tu, talibat tu. Karano tantangan anak urang kami. Iya. Godang ketek lah banamo, godang lah bagola. Yo, lah ado tibo sini samudi. Bana. Dan diletakkan dalam adat, adat lamo, suku Sangkui. Bana itu. Yo, alhamdulillah, jawab dari kami tu. Tambah daripado itu, tantangan Datuak Rajo Makuto nan lamo, kecek patah kito juo. Iyo. Ramo-ramo sapanjang tu. Iyo. Kotik indah pulang kudo. Iyo. Patah tumbuah pinang baganti, pusoko tingga di mudo. Iyo. Tantangan Datuak Rajo Makuto, kami manyampaikan ka nan basamo, sarato nak kamanakan. Kok ado salah baliau, salamo inyo manjabat, mambawo gola Datuak Rajo Makuto, iyo, ataupun kok dak anak kamanakan, ataupun urang sumando. Iyo. Kini, sakecek urang, kito anyuikkan ka aia ilia, kito kuburkan di tanah balakang, kito abihkan jo momok. Yo, kok ado salah, kilaf jo kilapat, nan basobok, nan basuo dek kito salamo. Nah, kan itu. Yo, kan lai sasamo kito maoh di dapua. Yo, lai. Datuak Rajo Makuto nan lamo. Ha, kito maoh, kito abih kasalahan inyo. Apo salah nak makan tadi, kito maoh deh. Oh, jauh-jauh sudah. Ha, alhamdulillah. Jadi, nan tambah lai ko Datuak Rajo Makuto nan baru. Iyo. Masih Datuak Rajo Makuto. Iyo. Nan baliau adolah komplek suku. Iyo. Tigo suku di Jorong Paralu. Iyo. Nan pintak kami ko Datuak Rajo Makuto. Kok ado kasalahan Datuak Rajo Makuto nan lamo, kito jadi dek tu pidoman. Apo kasalahan inyo dulu? Apo nan indak manyonang dek anak kamanakan? Ah, kito buang tu. Kito palajari sampai kini. Bapo nak jan taulang nan cando itu. Cubo kito sabagai pucuak pimpinan, lah kan lah pamimpin, lah dituo sarantiang, lah dituo salangkah. Yo kito batumpu, kalau kito ndak aji, kamanakan, dan ikrarnyo kan kito sorang-sorang. Iyo. Dan sumpah di dalam ati sorang-sorang. Iyo. Dan disumpah niniak mamak ndak ado. Iyo. Ndak ado leh kamanakan ka bisuak balanggo lagi. Ndak ado nan tiri nan kanduang. Ndak ado paruik inyak paruik etan. Iyo. Ateh namo kito Datuak Rajo Makuto, dan anak kamanakan kito kan samo. Iyo. Nah, iko ko paruik inyak kan, paruik inyak ndak ado cek tadi, cek Makuto. Iyo. Tu samo, kanduang sado, kalau di sambilan. Kanduang sado. Ah, itu adalah ketua kami di basamo-samo. Kami tu, tu,